iman sere garam bir iman ka umma bareta gollen rambos badalika faare alayhi salatu wassalam agar ko nanti o golli isahiban ku kada hibe dabar hatta mundike orang tak kinyene hatta mundike takande orang tak usaiwa usumu na ga jadu no okubala sumuno wasa kaya ko ni somo bala sumuno wasa kaya ko ni somo usumu na ga jadu no hite usai wanu munwa iga maset ho kana daga kuren no ganji do fare mbate fare na tidama ko di jama ma de ngam mututa angata ni to lawun mara jaru ke ga ina ta kangi do bole kitano na bajale ka anga isu imara lenga boyo ba kambaka na jera ni bayanga nan di bajale ka manara ni manta punya na kedila ya da ke soro na tokono maga kinya no kuile balzalika ikunna metare tare songa songa na iri ila Allah nyaga gelli yirigi songa songa na karwani ga duwa nga Allah nga no kinya songa songa kebegari balzalika songa songa na corona me tare onan nyaga di katai onan jo katai no odu suboru no na tanun togonni ono dro ka kincegendi gollen kanne ma son ko son no gondi ona la to baka o sabra